Қаламызда Мирмеха ресейлік бренді сұнған тондардың жәрменкесі қыза бастады. Сәндәрі сапалы сырт киім алғыңыз келсе, алуан түрін табаласыз. Ақтөбелік арулар үшін көрме жәрменкеде арнайы жеңілдіктер ұйымдастырылған. Сайларда алыс емес, демек қазір сырт киім алуға нағыз қолайлы уақыт. Қаламызға келген тондар жәрменкесі кезекті топтамасын ұсынады. Мирмеха компаниясы 30 жылдан бері нарықта өзінің сапалы киімдерімен танымал. Құндыз, қара күзен, қой терісінен тігілген тондар көздің жауын алады. Қалаған түстегі ішікті табаласыз, талғамыңызға қарай таңдау жасауға білікті мамандар көмектеседі. Қысқасын, ұзынын, жағалысын, ең бастысы ұнамдысын алуға мүмкіндік көп. Осы жолы біз ақтөбелік сұлуларға арнап, ең соңғы үлгідегі тондарда келдік. Жәрменкемізде мыңнан аса тауар бар. Тондар мен ішіктің 38-64 аралығындағы өлшемдерде жеткілікті. Барлық өлшем табылады, кейіп көруіңізге болады, ассортимент мелінше жиі жаңартылып отырады. Дизайн мен үздік сапаға е жағалы тондар үшін шикізат Италия, Дания, Жаңа Зеландия мен Австралиядан жеткізіледі. Ақтөбеге соңғы үлгідегі тондардың топтамасына келген. Әр өнім сапа сертификатына ие, ассортимент жаңартылған, сәнғой бекештер үшін түрлі түсті эксклюзив тондар да бар. Ең бастысы бағасы қол жетімді, ал 26 қазанға дейін 50% жеңілдіктер жүріп жатыр. Также есть коллекция автоледя. И новинка этого сезона у нас появились... Жәрменкеге 2022-2023 жылға арналған ең сәнді топтамаларда келдік. Сатылымда тондардың мыңнан аса түрі бар. Құндыз, мутон, астраган және басқаларын табалас. Сондай-ақ көлік жүргізуші сұлуларға арнап, ыңғайлы тондардың топтамасы бар. Таңғы 10-нан кешкі 10-ға дейін есігіміз ашық. Тондардың құны қалтаға қонымды, өйткені фабрика бағасымен бірдей. Келіңіздер, біз қалауыңыздағы сырт киімді таңдап беруге дайынбыз. Жегілдіктен бөлек мұнда ішіктерді алдын ала төлемсіз бір жылға дейін бөліп төлеу де қарастырылған. Көрме жәрменкеде әйелдерден бөлек ерлерге арналған мутон мен былғардан тігілген сырт киімдер де бар. Мирмеха ұсынатын сапалы тондар жәрменкесінен арманыңыздағы тонды алуға асығыңыз. Мекенжайы Керуен сауда ойын сауық орталығының екінші қабаты. Жансая Әбдікәрім, Самат Халекенов, Ақтөбе телеарнасы.